Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün sizin için bir film çekmiştim. Yine film çekeceğim. Bakın işte, bu da benim cücüğüm. Size göstermiştim değil mi? Unuttuysanız. Evet. Ne demiştim dün? Konumuz neydi? Tek başına civciv almayın. Alıyorsanız 2 tane alın. İşte bu da bizim dükkanımız. Evet. İşte dükkanımız burası. Artık buralarda çekim yapacağım. Mutfak. Yani tek başına civciv almayın. Allah korusun ölebilir. Ya da bir şeyler olabilir yani. Sizi bir dükkanımıza dolaştırıyorum. Evet işte dediğim gibi bu bizim arabamız. Bu da bizim bakkal, 2 bakkal. Bura var. Arkadaşlar biz daha yeni çekime girdik. Özür dileriz. Bizim kamerada şeyimiz bitecek. Şarjımız. Ben ne zamanlar yapıyorum. Her gün film çekip atacağım. Haberiniz olsun. Bu da işte bir sucu dükkanı. Haberiniz olsun. Her zaman yapacağım. Saat 11 gibi ben filmlerimi çekerim. Saat 10 çünkü bugün cuma namazı var. Ben burada Kur'an'a gidiyorum. Kur'an'da da geri geldim. Saat 10'da o yüzden cuma namazı var. Ne demiştik? Tek başınıza civciv almayın. Artık ben her zaman bu kanaldayım. Beni beğeniyorsanız yıldız ya da beğenme tuşuna basınız lütfen. Ama beni beğeniyorsanız. Oha diyorum kanalına da ben selam söylüyorum. Selamımızı gönderiyorum. Oha diyorum kanalı. Sizi hep izliyoruz, eğleniyoruz, keyifliyiz. Size 1000 kere selam gönderiyorum. Bizi beğenmeyi unutmayın. Bu arada size dükkanımızı da göstermiş oldum. Hoşça kalın. Bana puan vermeyi unutmayın ve hoşça kalın.